Faites place à Balkany. Quelle place sur Balkany. Bande de gredins, dégagez le chemin. Voici venir le plus gros malandrin. Il nous vient direct du parti des Républicains. Un olibrieux, un vrai malotru. Vous l'avez peut-être reconnu. Balkany, oui, c'est bien lui, le roi de Levallois. Il a des comptes en Suisse et au Panama. Ses cigares coûtent un RSA. Et quand il va faire caca, les billets de 500, c'est avec ça qu'il s'essuie. Balkany, moins honnête que lui, je n'en connais pas. Il détourne des lingots, attire l'haricot. Trois villas au Maroc et deux châteaux en Guadeloupe. Et il a déclaré que Tchi c'est Balkany. Y a des millions dans son escarcelle, mais ça ce n'est qu'une estimation. Il est même poursuivi pour recel, mis en examen pour corruption et 50 chefs d'inculpation. Balkany, pour lui le fils, ça n'existe pas. Y'a des gens qui votent pour lui, mais je comprends pas. Quand tu recherches dans Dico la définition du mot s***, il y a sa photo à lui, à Balkany. Blanchiment d'argent à but bien sociaux, fraude fiscale et affaire Big Malion. Usage personnel, employés municipaux. Mais j'ai pas tout mis mes petits chéris, sinon on y passerait la nuit. Oui la nuit, oui la nuit sur Balkany. Oui c'est bien lui, on dirait tu me crois pas. Pourtant tout ce que je vous ai dit vient de Wikipédia. S'il me traîne en diffamation, je dirais que c'était qu'une chanson. Et qu'il avait qu'à pas être un gros enculé, un gars malhonnête certainement mal élevé. Je suis sûr qu'il a une petite bite, ça expliquerait son comportement pourri. Oh bah.